tebiri ke pare go chakera rugoroga go chaga eta kere ko bekwirame ono omweshimwa tere ko tebiga e wiki yende ekiagara ntwarosie budget yaria na kiega urukunya gusika mutu asende na ande tari para yo ko inyore ngana bantu mpabwa tistima ngombo aria karogorera ngomba ose mobwate stima mobwate para ai bono Steve mkwanere buya 15 kilometers yechinechinke gosukumana next week na nekando komera na nomogambi onyore chibesa kuna twanyara kilometer chinde epareye echaku next year ke wetani June to chaga abantu bagoseri koruga yaga ose bana bameto wake igona ago promise ekio moerio abantu bamonyeraga igore estimere mungu alia bate abangatoga mbene umugambi bwese amona wasiriga tochito ikaranse na ntwaso aliti committee chitu abekire chi budget cha magane chistima ochoche nkoro kika hiyo koro 50 million tobeke ga chistima last mairiga na street lighting egere yo koro kabutuko tako gochuria kogenda ka okora bero ya saba sire abana mindoje no Osoro koro intuna abanyamira ntuli kwanchirana Osoro achega ancha ko gotebi nkokoro siriale para. That is a member of parliament para kiabwate acha ukoragera nga stima deligali mukobekera ale stima ninje jirani yao ndangeliga nkobwate sitorosiga olitigale ndebintu bireso. Kisii County is Kisii County. Simba is my friend. We work as friends with respect. Ngere no yo Kisii nje no yo Nyamira egaba na yane nyalibu respect lanes ka kwenu tukae kwetu tupambane na hali yetu, si ndio? Wakati wa kufanywa mizaa umeisha. Obomo gusi tigabo chake ase intukoba no obomo we county ya Nyamira. Kisii County nere oroki obomo bunere bono iga ntoranyor bomo. In Kisii County, a whip Osoro igakurwa ni governor every day. Togo cha Nyamira, my colleague Nyamoko akurwa ni governor every day. Twamanya gotenena twateba obomo totige kogaina abananchi taliboigo twamanya goika abuba kunya goteba obomo chiredio Osoro oteba kitutu masaba telikoe ku oboyo esengenche Engoko ero murengo geti Osoro rende bintu bire Kisii County kanya kungangana na Simba ntoko ganetiga toko ira naga musani onenya mokonere ale kanisa nero te batali konga buyo omoske Nyamoko abage tutumba gotegerete obatebi obuyo bwabo nkeikoirete ntoboganeti nande na monyere iruga nyonye niga West Mugirango obuyo turaba inkyokoli nera Steve na Steve untu abakabesi anyako bagute sigari kera muise tiakolera abu Nyamoko osaba abage tuto mabera ada waistori gocha konyora chance yoko so heshima na umusikio ni musiget and he knows it. He doesn't need umwana yo mokeo jete bunge moisonde unacha kumukwanera umusikio lia mose mujumbo yono mwana one namanyete boyo omoske simbarati ono mwana one namanyete no mwana one. Naomba tutulie. Ege tokero. Naomba tutulie. Ege tokero. Oyo tumanya inasa. Nende musigete kiandega ikomi, and he knows it. No ani ga gante na kara kwana litangani elindo manya kukwana nama ito senja yangu attack. Nama ito action. Kiera have a lot of respect. Montonde buens ocholirwe. Abo mo MCA, abo mo governor, abe senator.
Oino monto to went to Sikana to went to Sikana twins boy. It's just as simple as that. Oboyo mano mintombo boy to Tutu, but the way to West Mogrango. We will talk to the PS and in the Anyaro Boyo. I do not work for the Ministry of Agriculture. I don't. Lakini don't get at the other water and I sing in Joe Banyabanto. That's what we need to do. Naende tosikane umeta maskane gentu kiaman to wata kosore karata yo wa usoro no na bwate lienta, they have families.